Shalom, Imomah, Ose Shalom, Imomah, Uyase, Uyase, Uyase Shalom, Uyase, Uyase, Uyase Shalom, Uyase, Uyase, Uyase Shalom, Aleinu. May the one who makes peace bring peace down, bring peace down. May the one who makes peace bring peace down, bring peace down. May the one who makes peace bring peace down, bring peace down. May the one who makes peace bring peace down. Oh, say shalom, oh, say shalom. B'momah, oh, say shalom. Uyase shalom, uyase, uyase, uyase shalom, uyase, uyase, uyase shalom, Aleinu. 1, 2, 3, and may the one who makes peace bring peace down, bring peace down. May the one who makes peace bring peace down, bring peace down. May the one who makes peace bring peace down, bring peace down. May the one who makes peace bring peace down, bring peace down. And it's so with the words of Oseh Shalom that we welcome you into our sanctuary this evening for a very special, very significant daily daven, where we not only take time to join together as community to celebrate the wonder of this day, but we also pause together with Jews and our friends across the world to commemorate Yom Hashoah, the day, the anniversary of Holocaust remembrance. We'll be doing that through our service this evening, but for now, let us begin together on page 3. Tell them I'm struggling to sing with angels who hint at it in black words printed on old paper, gold-edged by time. Tell them I wrestle the mirror every morning. Tell them I sit here invisible in space, nose running, coffee cold and bitter. Tell them I tell them everything, and everything is never enough. Tell them I'm davening, and voices rise up from within to startle children. Tell them I walk off into the woods to sing. Tell them I sing loudest next to waterfalls. Tell them that books get fewer, words go deeper. Some take months to get through. Tell them there are moments when it's all perfect. Above and below, it's perfect. Even in moments in between where sparks in space, terrible, beautiful sparks in space.
are merely metaphors for the void between one poor and another. We have so much to tell them, and we hope that we are able to do that with honor and respect through our words and worship this evening. We turn forward in our Siddurim to page 4 in Mishkan Tefillah, or to page 24 in our flipbook as we rise for the call to prayer. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים, בשמורתיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולה אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומעביל יום ובין לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם, אהבת עולם, בית ישראל, עמך אתה, עמך אתה. תורה ומצוות, תורה ומצוות, קימו משפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשופנו, קומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו, חיינו, ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר, אהבתך ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני, אדוני אחד. ברוך שם כבוד, שם כבוד, מלכותו לעולם, לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותבות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור,
דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Emet. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say there is one God in heaven and earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when nations will be one and at peace. Then we will all rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא דהילות עושה פלא, נורא דהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים. אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. יבם במים בליבם, יבם במים בם, יבם במים בליבם, יבם במים בם. יאי לי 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 לי, יבם במים בם, יאי לי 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 לי, יבם במים בם. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו. גאל ישראל. On the top of page 18 or page 38. Hashkiveinu. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו
השיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, והעמידנו מלכנו לחיים. We turn forward to page 20 or page 40 as we rise as a community for the words of the Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמא נדרך חירותי וימליך מלכותי, בחיי חון ובמחון ובחיי לכל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך, יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשם בריחו לילה מן קל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה, ויאמרו Amen. In introducing the service to you this evening, I said that as well as our regular daily daven, which has become so important to our community, we're also going to be including this evening a tekes, a ceremony of remembrance for Yom Hashoah. And that commemoration is going to come directly out of our silent prayer, directly out of our Amidah. But before we arrive at remembrance, we linger for a few moments on the power of prayer, on the things that we want perhaps for ourselves, that we see are needed in the world around us, or that we hope will come, even though we know that they're probably beyond our individual prayers. The Amidah begins on page 74. And before we offer these opening words, let me remind you, as I often do, that prayer invites God's presence to suffuse our spirits, God's will to prevail in our lives. Prayer may not bring water to parched fields, nor mend a broken bridge, nor rebuild a ruined city. But prayer can water an arid soul, mend a broken heart, and rebuild a weakened will. Adonai שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה, אמן. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים, אמן. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך סלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue in personal prayer, either the prayers of tradition or the prayers of the heart, through to the foot of page 100.
Friends, as we begin our candle lighting ceremony, I invite you to open your Siddurim to page 529 or the E-Siddur to page 549. As I share a reading with you, the words written by Shoah survivor, longtime Temple Beth Israel member, Maria Lewitt. We've chosen to include this reading here, particularly in this place, at this moment, as a stark reminder of the reality of experience, both communally and individually. It's meant to provide us with a jolt of the depth of experience, with the haunting reality of the personal experience. We were met by brisk efficiency, passport, landing permit, vaccination, chest x-ray, name, nationality, and yes, anything to declare? Hands shuffled, fingers lifted, eyes looked, scanned. Nothing was confiscated. We were free to go. Our bodies bent under the heavy cargo of our past. We smuggled in values and slanted opinions. We failed to declare everlasting nostalgia and lost sunsets. Nobody asked. Nobody cared. We were left alone. And wherever we go, we leave a trail of unsuspected contraband, sometimes polluting, sometimes enriching, our adopted home. So, my friends, we light this first candle to remember the 1 million children who died, children who may not have even understood what was going on, who never experienced so many things in life, who knew not romantic love, who knew not hate, who only knew the love of a parent and the potential for good. And this second candle we light in memory of those who were slaughtered because they believed in a different ideology. They may have been socialists or gypsies. They believed in something different. They were not sheep. We light this third candle in honor of those who could not deny their identity as gay or lesbians, or because they were male or female, or genders at the time not yet defined. They were punished because of who they chose to love and how they felt beneath their skin and in their hearts. And this fourth candle, in memory of those who have no one to remember, we remember them tonight. Their voices are not silenced. Their memories are not snuffed out. As we live and breathe, so do they in our hearts, in our minds, and in our actions. The fifth candle we light in memory of the martyrs, those who stood up and spoke up and out, who tried to and at times succeeded in fighting against the Nazi murderers. Whether they fought physically, emotionally, mentally, or spiritually, they did not surrender their faith, their values, or their experiences. We remember, too, the righteous Gentiles who put their own lives at risk for another human being. This is the essence of humanity. The sixth candle we light to remember the 6 million Jews who were not singled out because they were secular or religious. They may have been a quarter Jewish, or half Jewish, or fully Jewish, or married to a Jew. Simply they were Jewish or stood by the Jewish community. So I'd like to bring you to page 528, 548, for a reading by Melbourne community leader Nina Bassett. And from there we'll pass and move into our silent remembrances.
She begins, Israel Reuben ben Yaakov HaKohen, Moshe Mordechai Raphael ben Avraham, Chaya Rachel bat Rachmiel, Sarah Leah bat Moshe Mordechai. My father, my grandparents, my uncles, my aunts, my cousins. The list seems endless. Each one of us has a list which has given shape to our lives. And to that we now add our own lists, our own names. Turn to page 530 or 550. And if you feel you'd like to rise for El Maleh, we invite you to do so. El Maleh Rachamim Shochen Bamromim Hamtzei Menucha Nechona תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטורים, כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות. 6 מיליון אחינו ואחיותינו, שנהרגו על קידוש השם, בעל רחמים, יסתירם בסדר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר Amen. Fully compassionate God on high, to our 6 million brothers and sisters murdered because they were Jews, grant clear and certain rest with you in the lofty heights of the sacred and pure, whose brightness shines like the very glow of heaven. Source of mercy, forever enfold them in the embrace of your wings. Secure their souls in eternity. O God, they are yours. They will rest in peace. And we say, Amen. Amen. And we share Kaddish Lo Yom Hashoah, what has become known as the Shoah Kaddish on page 533 or 553. יתגדל Auschwitz, ויתקדש Loch, שמי רבה, Hona, ועל מה דברה חירותי, Babi Yar, וימליך מלכותי, Maidanek, בחייכון וביומכון, Birkenau, ובחיי דכל בית ישראל, Kovno, בעגלה ובזמן קריב, Janoska, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח, Theresienstadt, ויתפאר ויתרומם, Buchenwald, ויתנשא ויתהדר, Treblinka, ויתעלה ויתהלל, Vilna, שמי דקודשה בריחו, Bergen-Belsen, לעילה, Mauthausen, מן כל ברכתה ושירתה, Dachau, תושבחתה ונחמתה, Minsk, דאמירן בעלמה, Warsaw, ואמרו אמן. יהי שלם רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Amen. And so, my friends, tonight, we will also light a 7th candle, candle of hope. As we tackle the COVID-19 crisis, we recognize that there is still suffering in the world, and this flame, as it flickers with different colors, represents the essence of hope. We as Jews, while we remember the past, we acknowledge the present,
we look towards the future. As we look towards the future, we look towards the light and then hope. As the words of Aleinu remind us, it is our duty, l'taken olam, to repair the brokenness in our world. And together we share with the Omer. The Omer can be found on page 570. Page 590 as well. Hineni mukhan uzmanan lakayem mitzvah taseh shel sfirat ha'omer. I am ready to fulfill the mitzvah of counting the Omer. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kedishanu b'mitzvotav v'tzivanu al sfirat ha'omer. Hayom 12 yom shehem shavua echad v'chamisha yamim la'omer. Today is the 12th day of the Omer, which makes 1 week and 5 days. Let us continue with Aleinu on page 586 and 606. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שהוא נטע שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינה דודו בגובי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. As we ready ourselves to offer the words of Kaddish Yatom, the Mortis Kaddish, we acknowledge that we as individuals and we as a community have a lot to recall and a lot to remember. Not just this day, not just this evening, but also particularly on this night of remembrance. But just as we have a lot to remember and recall, we also have a lot to appreciate, to acknowledge, and if we can, in our commemoration, to even celebrate. And so we'll precede the words of Kaddish Yatom with a poem, a song written by Chana Senesh, a true hero of our people and a tragic victim of the Shoah, who reminds us that even on our darkest days, there is much to celebrate. These things
never end. The sand and the sea, the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of the heart, the sand and the sea, the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of the heart. So we turn forward to page 598. We precede the words of Kaddish Yatom by acknowledging the passing of Paul Spivak and Walter Wagner, who will both be laid to rest later this week. We also acknowledge Rick Burns, Henry Grebler, Leila Kleeman, and Mariette Steiner, all of whom were laid to rest in the last 7 days and whose Shiva we are still observing. And we offer prayers of comfort and consolation to their families and loved ones. At this time, we also recognize that there are a greater circle of mourners amongst us, those who are remembering family and dear friends who passed in the last 30 days. And we recognize them too by name. Michael Axel, Moshe Dinor, Hannah Forshaw, Richard Hardcourt, Solly Hedler, Alan Lang, Morris Phillips, Leon Rogers, Robert Stigeti, and Ronald Yep. And to these names of remembrance, I invite you to also share the names of loved ones who you are thinking of at this time. We take all of them. The names read aloud as well as those shared deep within our hearts. We think of the blessings they brought to our life as we give thanks for the wonder of life and offer the words of Kaddish Yatom on page 598. Yitgadal v'yikadash Shemei Rabbah, ba'amad divrach Yerutei v'yamlich malchutei, b'chayachon v'yamechon v'cheidecho Beit Yisrael, ba'agalav v'zman kariv v'imru amen. Yehei Shmei Rabbah mevorach le'olam amay amayah. Yitbarach v'yishtabach v'yiba'ah v'yitroman v'yitnaseh v'yitadah v'yitalei v'yitalal Shmei dekudisha brichu le'elam min kol brichata v'shirata tushbechata v'nechemata damiran ba'alma v'imru Amen. Yehei Shlama Rabbah min Shmaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. May the one who creates harmony and high bring peace to all of us, comfort to all who mourn, to which we say, Amen. Amen. We conclude our service by turning back to page 531 to the words of the Partisans' song. Sag nicht kein Mal, als du gehst dem letzten Weg, wenn Himmeln bleiene verstellen bläue Tag, weil kommen wird noch unser ausgemengte Schott, das Wetter beugt an unser Trott, wir seinen dort, weil kommen wird noch unser ausgemengte Schott, das Wetter beugt an unser Trott, wir seinen dort. Von grünem Palmenland bis weißen Land von Schnee. Wir kommen an mit unser Pein, mit unser Weh. Und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut? Das Wetter sprotzt an unser Gwure, unser Mut. Und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut? Das Wetter sprotzt an unser Gwure, unser Mut. You must not say that you now walk the final way, because the darkened heavens hide the blue of day. The time we've longed for will at last draw near,
and our steps as drums will sound that we are here. The time we've longed for will at last draw near, and our steps as drums will sound that we are here. From land all green with palms to lands all white with snow, we now arrive with all our pain and all our woe, where our blood sprayed out and came to touch the land. There our courage and our faith will rise and stand, where our blood sprayed out and came to touch the land. There our courage and our faith will rise and stand. We wish you an Erev Tov.